Terus Poh Lela gimana? Apanya yang gimana? Lu suruh gua kerja bakti juga? Heh, tidak bisa. Gua harus tahu dulu, Mamake sama Memet kerja bakti apa kagak. Kalau dia kerja bakti sama si Memet, baru gua ikut. Im, lu pelan-pelan. Remnya jeblos. Mamake gimana? Justru itu, gue mau ngompol sama lu. Tadi nganterin Pok Nur. Jadi begitu masalahnya Mamake. Apa begitu apa? Ya, jadi Memet kan kagak jadi nganterin anaknya Ponur. Memet kira anaknya tadi cuman kena spidol doang. Oh, kayak gue. Jadi ora sida, ora jadi kan nganter si Pok Nur. Duitnya blegedes balikin. Ah, tenang dulu. Ini duitnya Memet butuh Mamake. Ini Memet yang ganteng dan baik hati serta tidak sombong. Mau membantu Asep dalam mengejar cita-citanya di masa depan. Dia ada casting. Duitnya dibutuhin. Kan kalau dia jadi artis, Mamake juga yang bangga. Oh iya, ya wis terserah lah. Kadal buntung. Wah, lu enak edakan lu pebegian aja lu. Justru tujuan gua kemari mau ngajak kerja bakti. Tuh disuruh Pak Ustad. Hah? Bakti. Kerja bakti? Sekate-kate kalau ngomong. Masa anak orang kaya suruh kerja bakti? Calon artis juga kerja bakti. Yang bener aja dong. Calon artis, lu mah calon ular keket. Justru lu nih yang pada buang sampah terlalu banyak. Lu yang banyak buang sampah tuh kagak? Barangan aja lu. Tenang, calm down, calm down, calm down. Kita kan orang kaya nih, Mamake. Apa? Mendingan kita cari orang yang bisa beberes kampung, kita bayar. Biar nggak usah repot-repot. Ya. Mamake ngerti. Mamake kan ada telepon apa ya? You clean. Oh iya sih beres-beresin bersih-bersih kok ya. Itu. Wah, tenang bae. Wong sugih urusannya langsung telepon ya. Tunyuk, tunyuk, tunyuk bayar kayak kue. Mentang-mentang orang kaya kerja bakti kudu bayar orang. Udah kalau gitu saya pamit dulu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Het, ya ampun ini Mina. Udah lama kagak ketemu. Tapi kok dilihat-lihat kagak ada perubahannya ya. Maksud aye kayak si Mamake no. Dari miskin ya, gembel kagak punya apa-apa, jadi kaya pan berubah. Ada kinclong-kinclongnya, ada perhiasannya, ada cakep-cakepnya gitu. Walaupun gua empat. Ibu-ibu, itu kan Pok Mina. Masa jauh-jauh pulang dari Arab, di sini cuma jualan donat sama risol. Ih, malu-maluin aja. Alhamdulillah, Mpok. Saya dengan sehat juga udah bersyukur. Soalnya karena sehat ini saya bikin kue donat, bikin risol, terus bisa dititip ke warung-warung. Kirain udah lama kagak ketemu, pikirannya ada perubahan. Ternyata back to donat ame risol. Daripada lu jualan donat ame risol, mendingan lu ikut TKW ke Arab. Gajinya gede. Modalnya udah habis kali, mau makanya jualan donat. Ah, masa orang kalungnya banyak. Gelang. Gelang maksud saya. Nggak nyangka. Udah habis kali Bu modalnya. Udah ngapain sih kepo? Udah. Yaudah ya. Pok, rezeki itu nggak cuma harta. Empok bisa ngomong kayak sekarang, itu juga rezeki. Rezeki Empok bisa ngomong dengan baik. Coba kalau misalnya Empok stroke. Ya kan? Emang Empok bisa ngomong kayak sekarang? Lu nyumpahin gue? Lu nyumpahin gue sakit stroke? Enak aja lu. Kagak mempan gue sama penyakit. Ngomong hati-hati. Assalamualaikum, Pompa yang cantik. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Ada Pomina juga. Gimana kabarnya Pomina? Alhamdulillah baik, Bang. Tapi ngomong-ngomong pada mau kerja bakti ya? Mina mau ikutan, tapi ke warung dulu ya. Permisi dulu ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Polela. Terus Polela gimana? Apanya yang gimana? Lu suruh gua kerja bakti juga? Heh, tidak bisa. Gua harus tahu dulu, Mamake sama Memet kerja bakti apa kagak. Kalau dia kerja bakti sama si Memet, baru gua ikut. Im, lu pelan-pelan. Remnya jeblos. Mamake gimana? Justru itu, gua mau ngompol sama lu. Maksudnya gua mau ngomong. Mamake sama si Memet mau kerja bakti. Tapi dia kudu bayar orang. Ya, itu namanya bukan kerja bakti, ya, kerja rodi. Nyuruh-nyuruh orang nyogok-nyogok lagi duit-duit lagi. Kagak gua pokoknya kagak mau. Lu aja kerja bakti sono. Gua mau cabut. Iya betul sekali itu Ana. Uang adalah waktu. Kalau kita tidak punya uang, udah habiskan saja waktunya untuk main TikTok toh. Taruh, taruh. Lagunya yang tadi ya. Siap ya Ana? 1, 2, 3. Iya, bener Ona. 1, 2, 3. Shirley, Ona. Gue juga sama kayak kalian, gue juga libur. Tapi kan daripada nggak ngelakuin apa-apa, mendingan kita ngelakuin hal yang bermanfaat. Yuk, kita ikut kerja bakti aja. Kan Pak Ustadz udah umumin. OMG Sandra, Ona tuh mager. Ona mendingan tiktokan aja deh. Betul itu Sandra. Kita ini anak kos. Ngapain ikut kerja bakti? Biarkan saja warga-warga. Shirley, emangnya pernah denger apa? Nyamuk demam berdarah milih-milih gigitnya. Anak kosan, warga, enggak kan? Nah, namanya menjaga kebersihan itu adalah kewajiban kita. Kalau nggak mau ya udah, gue aja duluan. Hei, Sandra itu mikir terlalu keras toh. Anak kos paling sakitnya pusing, masuk angin. Tidak ada hubungannya dengan kerja bakti toh. Sudah Una, kita main TikTok saja. Hei. Oke, ulang ya, ulang. Kalau kagak di Assalamualaikum Pak Ustadz, maaf Mina terlambat. Nggak apa-apa Mina. Ada yang perlu Mina bantuin nggak? Bang Salim mau Mina bantuin? Ah, nggak usah, nggak apa-apa. Nggak usah nolak kali ya. Gue demen nih model si Mina nih. Begitu datang aja udah langsung, oh Pak Ustadz maaf nih, telat nih, saya mau kerja bakti gimana nih Mas? Coba, giliran si Lela sama si Jenap, sampai kita teriak-teriak, suruh dia biar ikut kerja bakti. Lewatan nggak tuh? Cek. Halo. Oke, untuk yang di sana juga kita ketemu lagi lewat Orkes Melayu Samindut. Ini pindahin, lu kira gue mau cek sound? Gue kepret lo. Maaf. Neng Mina, asal tahu aja, si Salim nih ngomong, katanya si Salim demen sama Neng. Enak aja lu. Hidung gua pakai diganjel loh. Suka tepat aja. Ngompol-ngompol. Ya, ngomong-ngomong. Maksudnya begitu. Neng yang suka bikin donat sama risol ya, Neng ya? Ya udah dah kalau begitu, bikinin Neng yang banyak. Di sini kan kebetulan lagi kerja bakti nih, buat konsumsi gitu. Ya. Mina itu bikin risol sama donat buat didagangin, bukan buat makan kita-kita. Celamitan lo. Gak apa-apa Bang, Mina emang udah siapin kok di rumah. Nanti dicobain ya, kita bagi-bagiin di sini. Mudah-mudahan semuanya pada suka. Ya, mudah-mudahan memang jadi pada suka ya sama risolnya si Mine. Waduh, jadi beneran nih Mama Ke kagak ikut kerja bakti? Ya, Lela. Lu mau kerja bakti nanya Mama Ke ikut apa kagak segala macem. Mah kerja bakti aja nih kayak si Mina. Nggak pandang bulu. Begitu datang aja udah langsung mau kerja bakti. Ribet. Ente mah nanya siapa yang ngikut. Lela, kalau bersih itu buat ente. Sehat juga buat ente. Paham? Mpok, ikutan yuk. Sekalian silaturahmi. Iya, kapan-kapan gue ikutan. Waduh. Met, ngebutain dikit, Met. Nah, enak, masa kita nggak kerja bantu-bantu nih? Elah, pikiran amat lu. Mama Ke kan udah nyewa orang buat kerja bakti. Ngapain pakai malu-malu segala, ya nggak? Neng Sandra. Ngapain berhenti? Iya, Sandra. Harus berhenti lah. Biar disangka jantan. Ngobrol dulu, cat-cat-catan dulu bentar. Tangguh telat, gimana sih lu? Neng Sandra, udah biar abang aja yang bantuin sini. Masa cewek sih yang buang sampahnya? Serius, Met? Iya dong. Lo mau kerja bakti atau mau kemana? Kok bajunya gitu? Wah, nggak usah dipikirin kalau baju Bang Memet mah. Emang style Bang Memet kan kayak begini. Tapi untuk masalah lingkungan, Bang Memet nomor 1. Oh? Bang Memet ini cowok peduli lingkungan. CPL. Bayangin aja, Lingkungan aja Bang Memet peduliin, apalagi Neng Sandra. Aduh, modus aja kerjaannya. Kalau mau bantuin, ayo cepetan, gak usah nggombal. Ayo udah cepetan, telat, gue mau casting nih, buru.